Pabungkaon nami ma ulaon nami on. Laho mandasondasi bapa nami on. Alani hamu pande nami, mangarade ma hamu patupahon gondang na laho sitortoran nami. I ma hata nami pande nami. Nga bersedia pande nami? Pande nami. Asa marhahipason hami mangulahon ulaon nami on. Margondang alualu ma jo amanta pargonsi tu Amanta Debata. Mauliate pande nami, nga baen ho gondang alualu i. Martinangi marbinege ma tutu Amanta Debata. Sai didongani ma hita saluhutna mangulahon ulaonta on sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Pande nami. Ai tung dia adong na hurang lobi pangalaho nami maradophon natuatua ni huta, raja na ro, raja na dapot. Baen ma jo gondang somba i, sai somba hami natuatua ni huta dohot raja na ro. Dapot pande nami. Kita manotor tempat, di tempat. Horas. Songon i ma di hamu amanami, amanta raja, inanta soripada, raja nami. Tung songon i pe somba nami mangelek raja i, molo tung adong annon pangalaho nami, pangkataion nami na hurang lobi, marpanganju ma raja i, mauliate ma. Pande nami. Asa marmula gabe, marmula horas, baen gondang mulamula i, dapot on. Mauliate pande nami, baen hamu gondang mulamula i. Marmula ma tutu gabe, marmula horas di hami hasuhuton. Pande nami. Asa liat panggabean, liat parhorasan, baen gondang liatliat i. Mauliate ma pande nami, ai baen hamu gondang liat-liat i. Liat ma tutu panggabean, liat parhorasan di hami hasuhuton on. Jadi hita suhut bolon on, kembali tempat. Asa marsisuan hita. Inna roha parjolo ma anak tu bapa. Ba denggan do na tutu, ah. Ro ma anakta tu bapana. Pasesahon dosa dohot mangelek-elek. Ba kira-kira. Ise ma tu anak? Orang tua, ho ma mambuakhon, kan? Naeng marsiolop-olopan ma hami na marhahamaranggi, songon i nang angka boru nami marsisik-sihukan, mangalehon pasu-pasu hami angka hula-hula nami tu pamoruon nami. Jadi on pe amang na mula nami, baen damang ma gondang olop-olop i, asa marsiolop-olopan hami, hami na marhahamaranggi. I ma di ompung nami on. Baen damang ma na hombar tusi. Jadi on pe amang na malo nami, baen damang ma jo gondang saudara i, asa marsaudara bohi nami maradophon i angka ulaonta di tingki i ma parsarimatuan ni damang on, asa pasupasuon ni Amanta Debata lehononna tu hami, marsaudara hami angka na marhahamaranggi. Baen damang ma jo gondang saudara i. Jadi nunga baen damang gondang saudara i, jadi on pe hupasahat hami ma tu boru nami, asa boru nami ma mambaen angka ulaonna. Hamu ompung nami, tulang nami, hami ro dison, i angka borumuna, nangkin na pinupus ni tondimuna. Tulang, i siala ni parmonding ni ompung nami on, tulang nami on, ro do hami borumuna saluhutna, molo tung pe songon i, i haroro nami, las ma roha ni da ompung, las ma roha ni da tulang. I ma roha tingkina parsaurmatuaon ni da ompung on, da tulang on. Jadi songon i ma nang di hamu pargonsi nami, ala naeng ro ma hami manomba da tulang on, da ompung on. Baen ma jo gondang somba i, asa isomba hami da tulang on, da ompung on. nangkiningan i ma pamoruonnami, bere ibebere, suang songon i borunami boru Sihabolonan. Marsomba tu hami angka tulangna, ompungna, hulahulana. Jadi on pe naeng ma hami manabeinabei angka pamoruonnami on, huhut mamasumasu. Anggiat ma songon na nidok natuatua na mandokkon, pinantikhon hujur ninna di topi ni tapian, tu dia mangalangka angka pamoruonnami on tusi ma dapot parsaulian. Ala ni amang na malo nami, baen damang ma gondang sabesabe. Santabi do, santabi. Adong saotik songon on, sian dinas kesehatan tu na marhon, di na marsisiusiukan annon asa taatur jarak dohot taatur waktunta da, nga ro ani sian dinas kesehatan. Na marhon, asa tor marsiantusan hita. Jala waktu pe hita berpacu dohot waktu. Asa marsibotan hita. Simpel alai padat. Songon i ma tabaen. Tole, dapothon ma amang. Jadi amang na malo nami, nunga dibaen hamu gondang sabe-sabe, anggiat ma tutu pasu-pasu na pinasahat nami, songon i dipasahat Amanta Debata pasu-pasu i tu angka pamoruon nami on saluhutna. Anggiat ma sahat tu parsabubuanna, ampe tu parsabubuanna, tua tu abarana, abing tu abinganna, pasu-pasu na pinasahat ni angka hula-hula marhite hula-hula i pinasahat ni Amanta Debata. Jadi on pe na malo nami, didok ni natua-tua, tinau ma ninna aek tio, dibaen ma tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitio-tio i, laos padomu ma tu hata. Anggi Sintua Sagala dohot Naimarata. Asa ro ma hamu haha doli, ro ma hamu anggi doli. Naeng ro ma hami mangaliat-liati angka natuatami naung parjolo on, asa dapothon damang ma jo laguna na hombar tusi. Dapothon damang. Sian on do da buat hamu. Sian on. Bagas tingki on adong dipatupa hami songon pangurupion nami pangganti paku manang boras pir, naung parjolo amang naung saur matua on, asa ipasahat parboruon nami jolo di bagas tingki on. Songon i ma ro nami nang bona suhut nami. Asa mangarade hita hasuhuton bolon manjalo na binuan ni angka angginta. Songon boras pir nami, manang pe pangurupion nami tu bona suhut, asa ipasahat pamoruon nami jolo, dapothon damang jolo laguna na hombar tusi. Dapothon amang. Oke, gabe, horas. Horas. Pasahat ma tu parmeja. Hami di angka hita na marhahamaranggi pomparan ni Sagala Raja, sekaligus pomparan ni ompunta Guru Titiek Bulan, boru, bere, ibebere na turut berduka cita. Tarlobi di angginami simarihot. Toho do molo natorasta on nunga matua. Alai ima hora partingkian. Gabe ndang boi tagoki goar ni adat i ulaon saur matua. Marhiteheite i di anggingku dohot di anggingku boru, dohot di songon i halak Sitoba, di parborat ni natorasta on. Ketepatan molo anggingku dohot angka ibotongku ndang adong na tinggal di huta on. Jadi marhiteheite i pos rohangku tu anggingku dohot di hita na marhahamaranggi, asa dos ma rohamu di na paborhathon natorasta on. Pimpin ma angka angginta on dohot angka ibotonta on tu ari mangihut. Asa songon pandok natuatua, anian na pagabe na nitabotaboan. Arimu ma pinompar ni natuatua on gabe, asal denggan ma hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Marhiteheite i molo pe tung songon dia pambahenannami, tumpak do on sian hita na marhahamaranggi dohot boru, nangkin na hupapungu hami. Otik ndang pola hataon, balga ndang pola pujion. Molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami di ari na uli ari na naeng parborat ni natorasta on, sai las ma rohamu manjangkon. Songon i ma hata sian hami, tambai dongan. Ro do hami dison, i ma songon na pasahathon turut berduka cita nami di parmonding ni bapanta on. Sidohonon nami tu inanguda, tarlumobi ma muse tu anggi nami simarihot. Tung songon on pe ampara parrohanami, las ma roham. Sidohonon nami songon pandok ni abangta na nangkiningan, baen ma dos ni roha di keluarga on, di pudipudi ni amanguda on. Na bodari sada pe nga taringot ra au langkam, memang amanguda on sada pendiri do on di punguan ni Sagala na adong di Tanjung Beringin on. Jadi sungguh banyak do jasa dohot perbuatan na denggan na binahen ni amanguda on saleleng ni ngoluna di Tanjung Beringin on. Hami sian marga Sagala ndang lupa hami disi. Ingot do hami disi di angka poda na uli, poda na denggan na dipasahat ni amanguda on, tarlumobi di tongatonga ni punguanta. Alani i ampara, angka poda na uli na denggan i pasahaton nami ma i tu langkam saonari, na ingkon dos roham, tarlumobi tu angka angginta Sitoba dohot angka adekna saluhutna. Unang adong ibaen ho perbedaan ampara. Anggap ma i anggim kandung, tinodohonmu kandung. Molo male ho, lean ma tong mangan ibana. Molo mauas ho, tong ma lean ibana minum. I ma sidohonon nami tu ampara nami. Jadi tu inanguda pe, sabar ma inanguda. Memang songon i ma roha tingki naung ro tu hita. Jadi adong do dipapasahat hami annon, i ma songon anggaran dasar ni punguanta. Memang ndang pola godang. Godang otik inna ndang pola sihataon, godang ndang pola sipujion. Jadi tung songon dia pe annon parsahatna, alana hita do mambahen i, las ma roha ni inanguda, sai anggiat ma hatop tarapul roha ni inanguda, songon i do anak nami dohot anggi nami dohot iboto nami saluhutna, ba mauliate ma sian hami punguan ni Sagala Raja, mauliate ma. Mauliate, anggi. Aha ni partubuamuna marga Limbong, songon na mangondasondasi natuatuanta on. Jadi hami pe sian marga Limbong na turut berdukacita do di parlaho ni damang na hita haholongi on. Jadi sidohononku saotik, tu hamuna bona suhut marga Sagala. Molo songon hami sian haha ni partubumuna marga Limbong, na turut berdukacita di parmonding ni natuatuanta on. Jadi hami pe sian marga Limbong, na ingkon do dos rohamu nian di angka hamu na marhahamaranggi dohot na mariboto, asa sangap natuatua on di ingananna parsatongkinan i. Jadi songon na nina natuatua do dohononnami, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Nunga tampak hamu tutu di angka na marhahaanggi dohot na marboru, ba las ma rohanami di hamuna, di anggi ni partubunami marga Sagala. Ba songon i ma hami marga Limbong, mauliate ma. Di hamu keluarga besar, hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Sagala Raja. Hubereng hami ulaon sadari on, hamarsangap jala hamartua. Dohot on, songon na nihatahon ni amparanku Padianan nangkining, molo hami mangihutihut di bagasan hutanta Tanjung Baringin on, na sangap be natorasta on na manopot Tuhanna. Godang do di ariari naung lewat, manang ari naung salpu, ndang boi patupa ulaon na songon on ala ni situasi. Dohot on, on ma pasupasu ni Debata tu hita, di parujung ngolu ni natorasta on, boi hita mangido tangiang sian Debata, lumobi sian raja ni hulahulanta dohot sian natorop. Alani on di hamuna keluarga besar amparanami marga Sagala manang haha doli, lumobi ma anakku si Marihot, tanda ho do ahu kan? Ise ma panggoaringku? Oke. Ingot ho do hape. Mauliate ma ampara. Kebetulan dung marujung natorasta on, ahu i Samosir do. Nangkiningan pe ahu mulak Samosir, hukejar ala ni ulaonta on, marujung ngolu ianakhonta nantoari Samosir. Hupaksa do diringku asa berengonku natorasta on berangkat. Alani on dipatupa roham do, manang dipatupa roham do manjou hahaanggi dohot raja ni hulahulanta sahat tu borunta, di parborhat ni natorasta on manopot Tuhanna. Alani on, lehonon ni Debata do tu ho dohot sahala ni ompunta, pasupasu hahipason dohot gabe na niula torop ni hajolmaon. Tutu sisada ulaon hita, sisada sitaonon hita sian pomparan ni angka ompunta Tatea Bulan. Di saluhutna angka na pinatuduhonmuna i, holongmuna i, marhitehite angka pinaroi on, tarlumobi ma di angka pambahenan di bagasan sadari on, ndang tarbalos hami. Sai anggiat ma ditangihon Tuhanta tangiangnami sian bona hasuhuton, ditambai di hamuna angka ganjang ni umur dohot tiur ni pingkiran, suang songon i nang angka hasehaton. Asa tong boi hita marsiurupurupan tu joloan ni ari on, tarlumobi ma di angka ulaon las ni roha. Di saluhutna angka na pinasahatmuna tu hami, hualuhon hami ma songon nidok ni natuatua, tuak na maralto ninna niagatan ma di tonga ni robean. Horas ma hami na manjalo, suang songon i nang di hamuna na mangalean. Ima tutu. Boti ma hami. Jadi songon i ma di hamuna parboruonnami, boan hami. Jadi on ma jambar tu hahaangginami suhut dua. Suhut dua. Sagala. Oke, baen. Baen, baen on. Ndang pola, rusuk martorus. Ndang pola, alana nga kesepakatan on. Iya, on panamboli. Panamboli. Baen ma, baen ma jo tusi. Baen ma jo. Nga? Nga? Hita nangkiningan, naung sahat ma angka olopolop hita na maranggi ate. Amang pande nami. Didok natuatua, di ahu mual tu ia, uli dibaen tu panuhatan. Baen damang jo sitio-tio, las angka ampeon tu hasahatan, asa sahat sude angka panggabean di hami.